Changsatai rimchaksoenga ia angni gitalgipa video-na, dingtangmancha anga an·tangni gitade, be·enni gita namen rokom rokom neng·nikanirang bang·a, mane gisik neng·nikani ong·ja, be·enni baksa neng·nikanirang. Oba ia ning·achi sreuni pari dakenga, samringeming da·ode goka dake dongenga. Dakeming da·ode rakiba kam ka·na man·jaenga. Dakeming be·enni gitaba maiko agangen, uarangni betbetate rojanajokmo, an·tangni problem-ni giminde. Jeba ong·china, da·alni bako Garo Hills gimikko record man·chenggiparangoniko aganatchengna sikenga. Skanggipa an·ching niate nibo. Political leader-chingko niate nichengna. Political leader-chingko niate nion an·chingni Pa Captain William Sangma aro Pa P.A. Sangma aro uni ja·mano an·ching nina man·gen. Da·o dakenggipa, da·o rikenggipa political leader-rangniko niate niode nikna gita man·gen. Skanggipa Pa Dr. Mukul Sangma aro Pa Conrad Sangma. Aroba ia MP election-ona chakatgiparangba Madam Agatha Sangma aro Pa Saleng Sangma aro gipinrang mo. Sangmararasan Garo Hills-ode record man·aia gita nika. Aro dake media-chingko niate nigenchimoba, social media-chingko niate nigenchimoba, skanggipa record man·chenggipan, ba skanggipa YouTube-niko kamae, Facebook-niko kamae, mesoke dilbachenggipaba Sangma maharirangan. Sawangenchim ora an·chingni jonggipa ba adatang ba mosatang. Angnide mosatang nanga mo. Nimina bian kamae mesokbachenga. Dimseng Angpang Sangma. Mande ra·na krabeakoba. Mane uade Garo Hills gimikni senior YouTuber saksa mande ong·a. Mitamrangdikoba ong·ai ong·jai saiate roenga, ong·ai ong·jai aganate roenga. Bini through-an media-ona re·bana gita ma·sienga, bini through-an media kamae cha·na gita man·enga. Mitamrangdikoba rokom rokom inatenga. Social media-ni gitade, je dakeba channel-ba dal·batangbo, je dakeba ga·su talent-rangko mesokangbo. Indiba bini through-sa Garo Hills-ode atchiaha. YT-ni gita. Chanchetni nibo, Sangmarangan ga·subatarang dakaniode. Ga·subatani maike agangen, ga·subatani maike agangen. Gimik kamon record man·chenggipa Sangma maharirangan. Uni ortode Sangma maharirang bilongen seng·ani agana samnaino. Uni gimin, an·ching bat bangki, chatchi, ma·chongrang dongenga. Momin, Aring, Marak, aro dake gipin maharirang mo. Ia Sangma mahariko an·ching break ka·na nangenga. Sangma mahariko an·ching jensalo break ka·na man·a. Sangma mahariko an·ching donemingna gipin maharirang ga·sue political leader ong·emingna dongna man·ahaode, political leader ong·ahaode, Sangma maharirangode de, da·o political leader-rangode dongrikahaode mo. Ia Momin mahari, Marak mahari, aro Aring mahari gimik ba bat bangki ga·subate leader ong·na man·ahaode. Aiao, da·o dilenggiparang bate ga·subatgenok jokona, mo, da·o dilenggiparang ga·subatgenok, da·o dakenggiparang ga·subatgenok, unode Garo Hills-ara janerao donga gita dake, ching·ja ching·ja dakpilgipa tourist spot-rangko rikemingna, aro rama jal·angrangara gimikchin nokantichin rama jal·angrang sugenok. Ga·su Garo Hills, chonbegipa Garo Hills mingsingako man·gen saksaode. Maini gimin, A·chikrango seng·gipa uiani ma·sina dongani achanchianok. Mane ka·dongani gisik dapa, jeko daknaba ketcham apsan ro A·chikrangde, sikap tangkap. Uni gimin, hai an·ching ia Sangmarangko an·ching dake ga·pekna ong·ja, chonnikna ong·ja. Nemina uarangko neng·takateming an·ching gipinrang ga·subate krengbagenok simode an·ching gipin maharirang krengbatemingna Garo Hills-ko a·song, an·ching A·chik a·songko silatna krengbagenok simode. Da·o rikenggiparang ga·subatgen seng·batgenok jokona. Baiten ga·subate develop-rangko ra·bana man·gen. Uni gimin haida saksa anga chanchia. An·chingni A·chik a·songni leader-rang, ba an·chingni A·chik jatrang, changsaode India-ko sason ka·gen, anga chanchia. India-ni skotong minister-rangba haida re·bagen, anga chanchia. Uni gimin hai an·ching A·chikrang krengbate nina, nambate krengna, sangmarangni mingsinganiko an·chingba krenge krenge ja·rikemingna, changsaode sangmarangko an·ching neng·takateming dal·batgipa skotong ong·e Meghalayako chalaina gimik ong·skagen. Jeba ong·china ian niate nibo. Angni nikatgipade sangmarangan ode ga·subatenga. Sangmarangko mitele aganani gimin, sangmarangba agrepile dingtingchujachina aro gipin batbangki maharirangba duk man·jachina. Sangma maharirangko mitele aganani gimin Isolna rasong ong·china. Uni gimin A·chik jat sangsao ga·sugipa mingsinggipa ong·china. Uni gimin changgipino namnikgenchimode, angni channel-o miksonga man·kugen, aro angni ripetanirangko nikna sikgenchimode, changgipino an·ching next-gipa video-rang an·ching re·bataikuna. Bye bye sakantikon.